Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem la purée-agi-nni, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad yepartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d la cocotte, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, ciṭuḥ n wudi. Dagi nekkini, xedmet-t s uyaziḍ kunwi. Nekki dagi xedmeɣ la dinde. Akken i tettwalim, ad tent-qluɣ irkel akk akkagi, ǧih u ǧih. Mi walaɣ akk qlant, dagi ad s-ḍeqqreɣ lebṣel. Dagi gezmeɣ snat tbeṣlin akkenni, moyenne. Gezmeɣ-tent akka s teɣzi, ǧǧiɣ armi yeqla diɣ lebṣel-nni, dagi rniɣ-as ṭumaṭic. Nekkini ad s-xedmeɣ la pulpe de tomate, kunemti xedmemt-as ama tlata ṭumaṭicin, rapimt-as. Dagi xedmeɣ-as ciṭuḥ lkurkuma, ifelfel aberkan, lmelḥ, ifelfel azeggaɣ. Mi twalamt yeqla kullec, ad s-tḥekmemt i lgaz ad yeqlu akken i lebṣel-nni, ṭumaṭic, les épices, s leɛqel, s leɛqel. Dagi ɛeddiɣ, dagi ɛeddaɣ merqeɣ-t s waman yeḥman. Toujours akken i wen-qqareɣ, ma tmerqemt, toujours aman yeḥman. Dagi ad ɣelqeɣ la cocotte-inu, ad t-ǧǧeɣ ama 10, 15 minutes, ur ǧǧiɣ ara alamma yefsi, ma d ayaziḍ, ama d la dinde, nekkini ad wen-id-xedmeɣ d la dinde. Dagini lliɣ sqecreɣ lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akkagini, akken i tettwalim, d les morceaux, sewweɣ-tt-id daxel n waman, ur ilaq ara ad s-tḥewlemt aman ma tt-id-tessewwemt deg waman. Akken kan tɣummemt lbaṭaṭa-nni akken s waman, ad s-tḍeqqremt lmelḥ, ad teǧǧemt alamma d ayi tewwa. Hatay dagi ad tt-xedmeɣ akkagini s le batteur. Dagini xedmeɣ-d, seḥmaɣ-d ayefki. Ur ilaq ara ad tesmiremt ayefki, ad tekksemt deg ufrijidiṛ ayefki-nni d asemmaḍ, lbaṭaṭa-yagini tewwa, ma ulac ad teggursel. Ad tesɛu akken i tiɛeqqayin-nni d timecṭuḥin, ur ǧukku tfett ara. Dagini lbaṭaṭa teḥma, ayefki-nni ilaq ad t-id-tesseḥmumt. Hatay. Ad s-ternumt dagini ciṭuḥ n wudi, ma tebɣamt ad s-ternumt ciṭuḥ un bout de fromage. Dagini akken i wen-ihwa. Hatay dagini s ubatteur, hatay amek i d-teffeɣ la purée-nneɣ, teffeɣ-d, Allah ibarek. Hatay. Dagi ma ɛerḍemt-tt ma txuṣṣ lmelḥ, rnut-as ciṭiṭuḥ ifelfel aberkan ma tebɣam. Nniɣ-d dagi lgu, kul yiwen acu yebɣa ad s-yernu. Ad s-ternumt ama d la Vache qui rit, ama snat, ama d lefromage. Hatay amek i d-teffeɣ dagini la purée-nneɣ, ur d-teffeɣ liquide, ur d-teffeɣ zuret. Hatay amek i d-teffeɣ. Ha-tt-an anda i tewjed la purée-nneɣ. Neɣ teffeɣ-d ay ack-itt. Hatay dagi mi tewwa la purée-nni-nneɣ, smareɣ-tt-id ɣer uḍebsi-agi-nni. Ṭṭfeɣ taɣenǧawt, xedmeɣ-as akkagini ixemǧan-agi-nni. Ɛemreɣ-ten akken s la sauce-nni anda d-ssewweɣ les cuisses de dinde. Hatay, s la sauce, bac ad s-id-yefk ccbaḥa. Hatay dagi tlemmast, serseɣ-d akkenni les cuisses de dinde-nni i d-nseww. Hatay, yeffeɣ-d le plat ay ack-it. Ad d-teǧǧemt la sauce-nni, ad tt-id-terremt de côté, win yebɣan ad s-yernu i la purée-nni la sauce, ad s-yernu. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Nniɣ tebɣam ad t-id-txedmem s lpuli, s uyaziḍ, akken i wen-yehwa. Ha-t-an anda les cuisses-nni wwant, ffɣent-d ay ack-itent. Ha-t-an ki tettwalim daxel d azeggaɣ, axaṭer mačči d ayaziḍ. Lukan d ayaziḍ ma t-id-txedmemt akka, twalimt daxel d acebḥan. Ha-tt-ay la purée-nni-nneɣ amek i d-teffeɣ. Nniɣ-d teffeɣ-d d taẓidat, nniɣ-d win yebɣan ad s-yernu la sauce ad s-yernu. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.